È raghâ ka lè'èr, fungsina lè'èr apa? Untuk atolè. È raghâ ka bâbâ, nyamana tokang, faidana tokang. Karo sèttong Nabbhi Adam sè ta' tao. Kennengnganna pabuwângnga aèng ro mè' enga' juwa. Lha mon karo masalah kennengnga pabuwângnga aèng ta' heran, ma' dâgghâ bâdâ helmma bhârâng. Caro noro' kakè molaè kadâ' kalabhu karè urusan kè' lakè. Odi' ngetthok sè lanjhâng. Mon ta' odi' ta' lanjhâng. Bânnè. Bânnè marè pèrèngngaghi ghâllu. Sè kemma sè amonyè mbè' takèpè' jâ sè. Islam tidak akan yatim. Islam pun tidak akan janda. Dan pada kesempatan malam hari ini, dari sekian pewaris para nabi yang menjaga Islam dengan ilmu dan amalnya, beliau, Hadratal Mukarram Kiai Khalil Yasin, M.Pd.I., akan memberikan untaian mutiara hikmah mauizatul hasanah yang kami kemas dalam bingkai ceramah agama. Kepada beliau, waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a. Wa arin Cek, cek, cek. Cek, cek, lo. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Ridwan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Fatah Yasin, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Yasin, ajunan Kiai Haji Sirajuddin, ajunan Kiai Haji Omar, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Ainul Yakin, tor ajunan sè molja Kiai Maulana Sultan. Bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir. Nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, sè nyeppowè dusun Karanganyar, sè nyeppowè dusun Perreng, tor jhughân secara istimewa pemangku Dhisa Billa'an, èngghi ka'dinto Bapak Hasan Basri yang saya taati beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon. Tor jhughân hadir di tengah-tengah kita pemangku Dhisa Pangtongghâl, èngghi ka'dinto Bapak Husin, beserta seluruh jajaran para tokoh masyarakat sè hadir, jajaran takmir masjid, remaja Masjid Baiturrahman, bân sadhâjâ hadirin, hadirat, dan ibu-ibu muslimat sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. È malem samangkèn kaulâ sareng ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân saè, untuk alaksana'aghi ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng karna ètolongè bi' Allah kaulâ bân ajunan bisa hadir, bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin sadhâjâ sè hadir termasuk dâri ahli sowarghâna Allah. Samoghâ'â sampè' kaulâ bân ajunan sèdhâ sareng Allah èparèngè kakowadhân istiqomah untuk hadir dâ' ka acara saè untuk alako ta'at dâ' ka Allah. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân ta'at, maka insyaallah kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân ètolès sebagai ahli sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tong-sèttongnga makhlukka Allah sè èarebbhaghi syafaqaèpon ketika kaulâ bân ajunan bâdâ è dhunnya, bân èarebbhi syafa'attèpon ketika kaulâ bân ajunan maso' dâ' sèttongnga alam sè anyama akhèrat. Kèng karna parlo kaulâ bân ajunan partolonganna Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga sèyang arè sèyang malem kaulâ bân ajunan bânnya' nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Karna parlo partolonganna Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bânnya' maos shalawat, bahkan bânnya' maos sejarah-sejarahèpon Ghustè Kanjeng Nabi. È dâlem sataon kaulâ bân ajunan ta' korang dâri du kalè, secara global, secara besar-besaran nyebbhut sejarah otabâ nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Sè partama, ketika maso' dâ' ka bulân Molod, mangkèn kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka bulân Rejjeb, è man-ka'dimman èmaos sejarana Ghustè Kanjeng Nabi, meskipun agak khusus terkait masalah Isra wal Mi'rajèpon Ghustè Kanjeng. Sehingga orèng-orèng sè ampon asambhung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân bânnya' nyebbhut, kalabân bânnya' maos asmana, maka ka'dinto insyaallah dhâddhi tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan senneng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng-orèng sè senneng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto sè bhâkal èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâna Allah kalabân partolongan sè anyama syafa'at. Insyaallah kaulâ bân ajunan termasuk orèng-orèng sè ètolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sabulân Rejjeb ka'dinto kaulâ bân ajunan setiap masjid ka'dinto mengadakan acara Isra wal Mi'raj. Napa-napa polè masjid, bânnè masjid mangkèn nèka mon andi' pangajiân èberri' bâcaan Isra Mi'raj. Aponapa sabâb mè' penting ghâllu abâdâ'aghi acara Isra wal Mi'raj? Setiap taon kaulâ bân ajunan abâdâ'aghi acara. È masjid bârâ' bâdâ, è masjid tèmor bâdâ, è masjid dâjâ bâdâ Isra, è masjid lao' bâdâ, è kanto bâdâ jhughân. Taon lambâ' bâdâ, sè adâ'ân bâdâ, samangkèn èbâdâ'aghi polè. Aponapa mè' penting ghâllu èbâdâ'aghi acara sè anyama Isra wal Mi'raj? Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Isra wal Mi'raj èbâdâ'aghi ka'dinto, sè èkaparlo bi' kaulâ ajunan èngghi ka'dinto buwâ dâri bâdâna acara mangkèn. Acara nèka lo' dhiddhi' biayana, Ka'. Nèka polowan juta. Nèka mon 20 juta ta' cokop nèka. Tèro petto'. Èngghi. Kan nèka sè ghântheng bânnè sè rempa' rowa. Mon Kè Musleh Adnan apidato saos viral. Kita apidato la maso' Facebook, maso' YouTube. Nah, hadirilah, nanti malam Kè Musleh Adnan. Kita apidato la viral. Kulâ sè viral adântè' karobbhuwi terop. Kan karobbhuwi terop. Ya Allah, kèr-pèkkèr, mon la kadhung apes abâ'. Ontong bâdâ terop rempa', jhâ' nong ta' viral. Kapan terop marè rempa' pas kabbhi nelpon, "Odi' sampèyan, Kèyaè?" Èjâwâb bi' ghulâ, "Odi' malemma, ko'." Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, acara Isra wal Mi'raj sè èbâdâ'aghi kaulâ ajunan malem mangkèn kèng parlo buwâna kaulâ ajunan. Sehingga acara mangkèn ka'dinto sukses napa bhunten, acara mangkèn ka'dinto èangghep saè napa bhunten, tergantung buwâna acara nèka, lho. Dan ghulâ mangkèn coma madâpa'a duwâ'. Torèngen kangen, torè ghi'-ghighi'. Manabi duwâ' buwâ ka'dinto bâdâ salastarèna acara, berarti acara nèka sukses. Dhâddhi acara nèka sukses bânnè èokor kalabân bânnya' sè hadir, bhunten. Bânnè èokor kalabân sè pidato dâteng napa bhunten. Bânnè èokor kalabân asar, kalabân lampat kalabân buwâna, marèna acara bâ'-bâdâ'â sè duwâ'. Mon sè duwâ' nèka bâdâ, berarti acara ka'dinto sukses. Mon duwâ' nèka tadâ', yâ kèng kaulâ bân sampèyan dusè sapora la karo sanèka tho', berarti tadâ' buwâna. Ponapa sè partama, Bapa' Ibu hadirin, buwâ sè èkaparlo kalabân bâdâ acara ka'dinto sampè' kaulâ bân ajunan hadir malem mangkèn, sampè' sombhângan, sampè' rèpot, sampè' alako? Sè partama, atambâna iman kaulâ ajunan dâ' ka Allah Subhanahu. Aponapa mè' parlo iman? Bu, iman nèka sè partama, Ka'. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bi' sampèyan sè laèn nèka nomer bânnya'. Sè partama iman dâ' ka Allah. Dâri iman ka'dinto berangkat dâ' ka sè laèn. Lho, kok iman itu diukur dengan Isra wal Mi'raj? Isra wal Mi'raj nèka molaè zamanna Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka dhâddhi pangokorra imanna orèng-orèng sè bâdâ è sakètarra Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga dengan peristiwa Isra wal Mi'raj yang dianggap aneh, ka'dinto orèng-orèng sè sabellumma ta' patè iman dâ' Kanjeng Nabi abâli kapèr polè. Orèng-orèng sè bâji' dâ' Kanjeng Nabi, akadhi Abu Sofyan, Abu Lahab, Abu Jengkel, Abu Tomang, Abu kabbhi sè laèn, dengan Isra wal Mi'raj sajân co-ngoco, sajân andi' parkara sè èghâbây co-kocowan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ajiyâ Muhammad kakè sè èkaparcajâni, malem entar dâ' ka Baitul Maqdis Palestina èko. Sehingga orèng sè bâji' sajân anyo-nyonyo, sè bâji' sajân ceremmet, sè imanna dhi'-dhiddhi' abâli kafir polè, sè imanna mantep, sajân yakin dâ' ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi, seperti kelompok Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan ta' nyapo dâ' Kanjeng Nabi. Ècarètaè Isra wal Mi'raj, parcajâ kabbhi imanna atamba. Ghânèka saos nèka ampon tandhâ bahwa sampèyan ka'dinto orèng saè. Amin. Amin. Mangkana salastarèna acara ka'dinto kaulâ bân ajunan okoran. Mon iman sajân atamba, mon iman sajân koko, berarti acara nèka bâdâ buwâna. Karna iman nèka cem-macem. Bâdâ imanna malaèkat la yazidu wa la yanqus. Imanna malaèkat nèka atamba bhunten, korang bhunten, stabil. Bâdâ imanna nabbhi bân rasul. Yazidu wa la yanqus. Bân arè sajân naè', sajân tamba, sajân iman, sajân yakin, sajân mantep. Nèka nabbhi bân rasul. Orèng Karanganyar. Yazidu wa yanqus. Ampo bânnya', ampo tadâ'. Ampo ebbâ', ampo, mon kadhung imanna tèngghi, awirid nangès. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tempona imanna tèngghi, tempona imanna tadâ', rebbhâna orèng èarè'. Bânnè, bânnè kanto, bânnè kanto, ghi. Adâ', mon è kanto tadâ'. Adâ'. Mè' nyarè ambâ' molèna engko', Pak. Mon imanna tempona toron, rebbhâ èberri' patakotan, rè'-yarè'. Polana rèsè' tako' ta' dhuli ollè, mè' lu'-julu' èpaghemmet. Bâdâ ustad lèbât ghu ta' èbâlâi, jhâ' arè', tè. Ajâ mon bâdâ patakotanna jâ, ta' ollè arè'. Ajâ mon èarè', hokomma haram. Nyambit, sè haram ghu ta' mon èkakan ghulâ, ta' jhâ' èkakanna sapè. Teppa' ka sè loros sè ngarè', sè ngarè' nèka ngartè. Ta' toman mèreng kabhâr bâlâmbâ' bâdâ sapè maso' naraka. Iyâ, mon sè ngakan sapè ta' haram, jhâ' pan lempo èjhuwâl. Bâdâ sè jhumpènterran polè, enjâ' lo' ngangghuy dalil. Dâ' remma, patakotanna yallè. Ya halal pan dâ' patakotanna. È dimma jiyâ? Oh, dissa. È dâjâ. È dâjâ, Ka'. Mon è kanto tadâ'. Sè bâdâ nèka è dâjâna Pasar Tanjung. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Karna imanna kaulâ ajunan ka'dinto ampo tèngghi, ampo naè', ampo korang, ampo tadâ', maka parlo bâdâ sè nyar-nganyarè iman sataon sakalèyan. Bâng bâkto, jelas. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Nèka sabbhân bâkto. Sataon sakalèyan. Isra wal Mi'raj nèka nyar-nganyarè iman. Kaulâ bân sampèyan pas yakin, "Ya Allah, kobâsa ongghu Pangèran. Hebat ongghu sè anyama Ghustè." Jhâ' rèngan dâri Mekka ka Palestina nèka 1200 kilo. Ghi' ongghâ dâ' ka aras. Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba menyatakan, "ثم أرده من العرش قبل أن يبرد الفرش، وقد نال جميع المآرب." Sallallahu alaihi. Kanjeng Nabi èpabâli dâri aras, "قبل أن يبرد الفرش," sabellum tempat lèngghina ghi' ta' jiyâ. Orèng nèka mon lèngghi ka sèttong tempat, mon lèngghina abit kan anga', ta' ènggi? Kanjeng Nabi è Hijr Ismail lèngghi sampè' tempatta anga'. Èpa-Isra wal Mi'raj, èpabâli polè. Tempat lèngghina sè ghellâ' pagghun anga' ghi' ta' cellep, sakèng dâri sakejjhâ'. Mè' bisa, bisa kasokanna Ghustè. Lha, mon èpabâli ka Allah nèko ghulâ bân sampèyan, yâ jhâ' Allah. Èngghi napa ènggi? Mon Allah nèka karo kun fayakun ètto, Ka'. Ghulâ serrèng acarèta. Nabbhi Adam nèka murni tana sè èghâbây, Ka'. La orang billa'an, orang pangtongghâl, orang panglima, itu juga dari tanah. "منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى." Kèng bâdâ proses. Orèng billa'an adhâ'âr nasè', nasè' dâri bherrâs, bherrâs dâri padi, padi dâri proses. Nabbhi Adam, bhunten, tanpa proses. Tana langsung nèka la èghâbây manossa. "إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب. خلقه من تراب، ثم قال له كن." Asli abu, asli tana nèka la. Abu, kun, dhâddhiyâ kakè, fayakun, dhâddhi Nabbhi Adam. Nabbhi Adam dhâddhi. Kadhibi' ta' nyaman kèya Nabbhi Adam. È sowarghâ mon kadhibi' ta' nyaman. Èngghi napa ènggi? Èngghi napa ènggi? Ènggi. Kèng lo' alagu. Masak, masak sendiri. Makan, makan sendiri. Enten. Karena sowarghâ ta' osa masak, langsung. Kèng polana tadâ' kancana mellas. Mènta, "Ya Allah, dân ghulâ nèka èghâbây bi' ajunan dâlem bentuk manusia. Terros, ponapa faidana?" Akhèrra malaèkat sè lambâ' ta' parcajâ dâ' ka Nabbhi Adam, nèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Malaèkat, kakè lambâ' toman iskal ghârâ-ghârâ aghâbây manossa, sè manossa rè bhâkal arosak è bhumè. Coba satèya bi' kakè, sakabbhiyânna nyama, sakabbhiyânna nyama sè bâdâ è alam dhunnya, coba bi' kakè tanya'aghi ka Adam." La Nabbhi Adam nè sadhâjâna nyama nèka onèng. Mangkana, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha, tsumma 'aradahum 'alal malaikah." La Nabbhi Adam nèka diciptakan bi' Allah, èparèngè onèng sadhâjâ nyama nèka onèng. Sè bâdâ è lowar onèng, sè bâdâ è bhâdhân nèka onèng. Nabbhi Adam nèka èberri' kecerdasan luar biasa. È raghâ apa rè? Alis. Untuk apa alis? Èpèkkèr, oh, alis rè mon ngabâs ma'lè ta' solap. Orèng nèka mon tadâ' alissa mon ngabâs, jhâ' kor-cokor alissa, Bu. Bhâi patadâ' sakalè. Kapan la tadâ' pas yallè pakaattasan. Pamalèntèng konco' ngarè'. Èokèr bân po'lot cella'. Èghibâ ka pasar Tanjung, molè kol 12 teppa' èpello, pas aghili adâ' biri dâi. Lebur nga'ap-sa'ap kasiyangan, ro. Alis nèka fungsina bânnè coma maghântheng, mon ngabâs ma'lè ta' solap. Mangkana orèng seppo mon la omor 90 kan alissa tadâ'. Kassa mon nèngalè ètambâi alis. Ana'na sapa kana'? Arapa ma' ètambâi? È raghâ ka bâbâ bâdâ bulu kèjhâ. Apa fungsina bulu kèjhâ? Oh, pa'-gheppa'an lala'. Mon bâdâ lala' nyabâ, zet, gheppa' buru polè. Mangkana jhâ' tambâi, Bu', jhâ', Bu', bulu kèjhâ, jhâ', Bu'. Wah, tambâi sè tek-lentek, ro. Wah, èghibâ sepedaan. Èteppanè angèn, pas ter-ketteran ibung-imbung. La Nabbhi Adam tao nama, tao fungsi. È raghâ ka lè'èr, fungsina lè'èr apa? Untuk atolè. È raghâ ka bâbâ, nyamana tokang, faidana tokang. Karo sèttong Nabbhi Adam sè ta' tao. Kennengnganna pabhuwângnga aèng ro mè' enga' juwa. Lha mon karo masalah kennengnga pabhuwângnga aèng ta' heran, ma' dâgghâ' bâdâ helmma bhârâng. Coro' noro' kakè molaè kadâ' kalabhu karè urusan kè' lakè. Sapa towa di pun lao'na? Lah, Nabi Adam baru tahu fungsi, ternyata bâdâ fungsi laèn ketika èparèngè sareng sè nyama Siti. Dâri napa Siti Hawa èghâbây? Èkala' tolang rosong sè kacèr, Ka'. Kalau Nabi Adam itu dari tanah, kalau Nabi Adam oleh Allah diciptakan dari cellut, cellot. Maka Siti Hawa dicipta dari tulang rusuk kirinya Nabi Adam. Èpothèk sèttong bi' malaèkat, tolang nèka bi' Allah èdhâbuwi, "Kun fayakun," jadilah. Hanya dengan satu ucapan, "Kun," jadilah kau temannya Nabi Adam, fayakun, maka jadi Siti Hawa. Dhâddhi rèng lakè' nèka, roso'ong, Ka', èlang sèttong. Kalau Nabi Adam itu rusuknya hilang satu untuk menciptakan Siti Hawa. Roso'ong sampèyan padâ èlang kèya sèttong untuk èghâbây rajina sampèyan. Keterangan ini dinyatakan dalam kitab Ghamsul Basair ala Syarhi Asbahu wan Nadhair. Ècarèta'aghi bâdâ sèttong hadis bahwa roso'ong kaulâ ajunan ka'dinto sè kacèr nèka èlang sèttong, ngghi. Mè' èlang, èghâbây rajina sampèyan. Makanya rusuk laki-laki itu antara yang kanan dengan yang kiri itu tidak sama. Roso' sè kanan nèka jumlana 12, sementara rusuk yang kiri itu jumlahnya 11. Èlang sèttong sè kacèr. Èpaka' kemma, èghâbây rajina sampèyan. Raghâ, Ka', tako' empa' sè èlang dhing sampèyan. Ih, pon ghi' ta' patè cè' towana, mon èlang empa' tello'aghi, Ka'. Dhâddhi molè ka bengkona ghi' kabâlâ, "Lè', tang roso' ghu ta' duwâ' sè èlang, Lè'." Sè binè' ngoca', "Sèttongnga matè, ko'." Pon ghi' ta' kè'-sakè'en, tako' duwâ'. Tako' tello'. Bhunten, ca'èpon ulama makè binè' empa' sè èlang pagghun, mon pas kapana binè' empa' pas sè èlang empa', mon sè abinè sabidhâk makè tolangnga sokona ghemmet èpatadâ'. Loh, kalau satu yang hilang kok bisa istri empat? Oh, bi' malaèkat marè èpothèk èpènthongngaghi ka tembok, pas tal-talan dhâddhi empa'. Ah, jhâ' binè' empa' jhuwa. Mon èpènthongngaghi ta' lowang, sèttong. Mon sè ta' lem abinè rowa, bi' malaèkat èpothèk pan èpènthongngaghi bhâi kakan kocèng, ah. Ya, adâ' sakalè, ya. Ah, jhâ' sakopa' bâgiyân kancana kocèng, jhâ', ya. Ente dhung la karo kocèng sè èsabâ', sè èghellonè. Èngghi napa èngghi? Sènga' jhâ' ghibâ tèdung mon kocèng, Ka'. Tako' nyengghu tèkos. Dhâddhi mon sè ta' lem abinè, insyaallah kèng bi' kocèng. Mangkana sè ghi' ta' abinè, dhuli abinè mè' pola bâdâ ghur-ghur sè kakan kocèng, Lè'. Pola bâdâ, jhâ' ghellâ' makè nè' binèng, jhâ'. Padâ makè sampèyan nè' binèng. Mon bâdâ sè ghi' ta' alakè, dhuli alakè, dhuli alakè. Bâdâ kèng cè' ta' nemmona alakè ghulâ padâ. Apa ya, kaya? Ayo, dâggi' marèna, Lè'. Ta' marè dinna' rembugan, dâggi'. Tolès tang nomor HP, Lè'. 0823 3231 64164 semua. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ma' kè, ko'. Apa ma' kè, jhâ', Bu'? Ana' jhâ' ngoca' ma' kaè. Ma' kè. Ah, kalambhina potè abân surban, yolok ma' kè. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, itu kejadian-kejadian seperti itu, iman kaulâ bâ' sampèyan, "Ya Allah, kobâsa ongghu ajunanèpon, Ghustè." Nabi Adam tanpa ayah, tanpa ibu. Allah menciptakan malaikat tanpa ayah, tanpa. Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaèkat ta' andi' embu' bân eppa', ta' ngantok, ta' ngèdhâ, ta' ngènom, ta' ngompa'. Allah berkuasa menciptakan seseorang tanpa ayah, tanpa ibu. Pasèra? Nabi Adam alaihissalam. Hanya dengan satu kata, kun fayakun. Allah mampu adhâddhiyâghi orèng binè' dhâri orèng lakè'. Pasèra? Siti Hawa dicipta dari tulang rusuk laki-laki. Nèka rèng binè' èghâbây dhâri orèng lakè'. Sebaliknya, Allah mampu menciptakan laki-laki dari seorang perempuan. Pasèra? Nabi Isa diciptakan dari seorang perempuan, yaitu Siti Maryam itu tidak pernah keluar dari mihrab. Siti Maryam tidak pernah keluar mihrab, tidak pernah bertemu dengan laki-laki. Ro-moro ètemmo ngandung. Dia melapor kepada malaikat Jibril, "Malaikat, bagaimana saya bisa hamil? Saya tidak pernah berlaki." Ta' toman alakè maksodda. Sè penting kan ngartè, Ka'. Yâ, dhâsar arapa, Ka'? Pas sala kabbhi ta' andi'. "Saya tidak pernah bersuami." "Loh, saya kok halim?" Hamil. Mon hamil rajâ, mon halim kènè' ghi' an, ghi. "Saya kok hamil? Padahal saya masih belum pernah menikah." Apa jawabannya malaikat? "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun." Nah, kor la apal makè fayakun tok padâ. Dhâddhi molaè dâri kanto sampèyan tanya, "Apa ollèna, Kè?" Fayakun, yâ. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Begitulah kalau Allah berkehendak. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kalau Allah berkehendak, ta' parlo maso' akal, ta' parlo bâdâ sebab, ta' parlo bâdâ perantara, ta' parlo bâdâ orèng nolongin, ta' parlo royongan, ta' parlo kerja sama. Langsung fayakun. Mon la Allah manossa lo' bisa. Manossa nèka andi' sèpat sè, sèpatta manossa nèka apes. La Allah itu gak punya sifat apes. Manossa nèka apes, Ka'. Manossa nèka pakowadhi manossa nèka. Pasoghi'i. Pagghun parlo ka tatangghâ, Ka'. Ngghi. Kowat luar biasa, ghântheng èkadhibi'i, pèssèna bânnya'. Pagghun parlo ka orèng, adâ' manossa nèka sè ta' parlo ka orèng. Neng nèka manossa nèka cè' apessa. La Allah nèka ta' andi' sèpat apes neng nèka. Manossa nèka ta' bisa, napa-napa polè majâgâ terro, napa-napa polè bâdâ'âghi acara ta' parlo ka orèng. Kalakowan sè palèng dhâmmang sadhunnya. Adâ' jhung dhâmmangan polè, pagghun parlo orèng. Kalakowan napa? Mèsem. Mèsem nèka dhâmmang, Ka'. Ta' osa majâr. Ta' lowang pulsa, ta' nangghin setrum. Mèsem nèka lho, kalakowan palèng dhâmmang, kèng parlo orèng. Artèna, mon kadhibi' jhâ' mèsem. Lha kan mèsem kalakowan dhâmmang, polana dhâmmang kadhibi'. Hehe. Hehe. Jhâ' bit-abit, 2 arè bhâi bânnya' tamoy dâri dinas kesehatan. Mon ta' èkalènthong, ghi. Napa-napa polè kalakowan sarè sè rajâ. Kalakowan sè palèng dhâmmang nè parlo orèng, nèka manossa. La Allah tidak butuh. Ngghi. La Isra wal Mi'raj, bâ, sabâ' ghâllu akal. Akal sèra sè ngokora. Mangkana abahas Isra wal Mi'raj, kaulâ bân sampèyan justru iman, ya Allah, kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai Nabi Muhammad itu melalui tiga alam. Yang pertama, alam nasut. Alam nasut itu kawasannya manusia. Dari mana? Saraita min haramin lailan ila haramin. Kama saral badru fi dajim minadz-dzulami. Ini kata Imam Al-Busairi. Ini alam nasut, alamma manossa dari Masjidil Haram Mekah dâ' ka Masjidil Haram Baitul Maqdis Palestina. Alam yang kedua yaitu alam malakut, alamma malaèkat, manossa ta' dâpa'. Dâri ka'emma, dâri Masjidil Aqsa dâ' ka langngè' kapèng pètto'. Nèka mon manossa lo' bisa ka kanto. Sè bisa coma malaèkat. Yang terakhir, yang ketiga, alam lahut. Alam yang mana alam ini malaikat pun tidak bisa menembus, coma Allah sè onèng alam ka'dinto. Nabi Muhammad bisa entar dâ' sèttong alam sè nyamana Sidratil Muntaha, Mustawa, bahkan ke satu tempat yang bernama Arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini malaikat gak bisa ka'dissa'. Kecuali malaikat-malaikat yang ditugasi. Makanya ketika Nabi Muhammad nèka ongghâ ka attas, malaikat Jibril pamit, "Saya pamit, Nabi Muhammad. Kaulâ ta' bisa ngèrèng sampèyan." Lah, ini kata Imam Al-Busairi, "Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami, ya Rabb. Balligh waghfir lana ya wasi'al." Lah, Nabi Muhammad Isra ada tiga li-ulinya. Apa li-ulinya? Hah? Berkat. Kanjeng Nabi Isra nèka bâdâ tello' ollèna, ngghi? Ollèna bâdâ, pon. Ponapa sè partama? Bhâjâng lèma bâkto. Nèka ollèna Isra wal Mi'raj. Dhâddhi, èbâlina polè. Buwâna Isra mangkèn nèka sè partama, acara nèka sukses napa bhunten? Okor marèna. Mon lagghu' marèna acara ka'dinto, pas imanna sajân tamba, "Ya Allah, kobâsana Allah, ya Allah, luar biasa ongghu." Lah, imanna pas sajân tamba, berarti acara nèka sukses. Sè nomer dua, bhâjâng. Mon marè acara bhâjângnga sajân saè, kualitassa sajân bhâghus, bâktona sajân kaadâ', berarti acara nèka sukses. Ri'-bâri'eng mon abhâjâng nabrak, bhâjâng asar nabrak ka maghrib, ca'èpon orèng billâ'ân sarrip. Asar nabrak, bhâjâng asar ollè du raka'at, pas maghrib adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Dâ' remma hokomma? Bhâjâng essa, tapè ca'èpon ulama fikih hokomma haram. Bi' malaèkat èkowa, "La abhâjâng, Ka', la abhâjâng, tang kanca kakè budiyân," nèko. Ri'-bâri'eng bhâjângnga bâktona talèmpas. Samarèna Isra sadar, sakèng pentingnga Isra wal Mi'raj, sampè' biaya polowan juta bânnya', kèng demi untuk ngènga'è peristiwa rajâ luar biasa. Sè peristiwa ka'dinto polana ahubungan kalabân ibadah sè luar biasa sè anyama bhâjâng. Pas ngastètè ka bhâjâng. Marèna Isra, sè sabellunna ka bhâjâng èntèng bâkto, mangkèn pas ngastètè. Berarti acara nèka sukses. Ri'-bâri'eng abhâjâng, bhunten. Bâktona ta' toman talèmpas, pala dhuhur kol 12, 6.30 adzan. 6.30 adzan colo' jâ. Mon ta' ngènom ampolopot. Bismillah. Orèng apidato nèka nga' ghulâ nè. Ngoca' sambi mèkkèr, nèka energi sè keluar dari saraf otak nèka sekitar 360.000 energi sè keluar dari saraf otak. Èngghi, mangkana parlo ngènom. Dhâddhi mon sè keluar 360.000 energi, pas sè maso' karo aèng potè, tekkor ta' apa èngghi. Nah, ghâjâ'. Bhunten, ghulâ karo ngènom aèng potè, ghulâ kopi ta' ngènom. Ngènom aèng ètto'. Bhunten, bhunten, ghâjâ', ghâjâ'. Pon, sponsor, intermezzo. Intermezzo rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Mon ri'-bâri'eng bhâjângnga pokol 6.30, kalabân Isra wal Mi'raj, ghu'-lagghu' meningkat. Mon kadhibi' ta' abhâjâng, adhânte' binè, adhânte' ana', pas berjemaah. Berarti nèka sukses acara mangkèn. Mon bâri'-bâri' è compo' la aberjemaah kalabân rajhi, kalabân ana', kalabân binè, marèna Isra wal Mi'raj pas meningkat. Abhâjâng ka masjid berjemaah, berarti acara nèka sukses. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "La sholata li jaril masjidi illa fil masjidi." Tadâ' bhâjâng panèka maujud èkaandi' orèng sè semma' kalabân masjid, illa fil masjidi, kecuali è masjid. Artèna, ta' samporna bhâjângnga orèng sè semma' kalabân masjid abhâjâng ta' è masjid. Insyaallah masjid kabbhi jhâ' nèka bânnè abhâjâng bhulântar kabbhi. Meskipun penasaran. Sapa sè ceramah? Kholil Yasin. Lho, masa' ghi' odi' yâ, ko? Akhirnya pantar kabbhi nyengghu ap-sa'ap bângara sentar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La sholat ka'dinto èwâjibbhâghi ketika Isra wal Mi'raj sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pramèla ka'dinto, bhâjâng maropakan ibadah sè palèng poko' kaulâ ajunan. Sehingga ca'èpon ulama, ibadah sè laèn masyru'nya, diwajibkannya, ka'dinto èpatoro' dâ' ka malaèkat. Untuk bhâjâng nèka bhunten, èsampayaghi dhibi' sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana Isra wal Mi'raj nèka sabellum adzan èpettè', Ka'. Isra Mi'raj nèka sabellum adzan èpèrengngaghi bi' kaulâ ajunan, ma'lè kaulâ bân panjhennengngan sadar. يا من أسرى بك المهيمن ليلا نلت ما نلت والأنام نيام. Nèka nyamana sholawat nida sè aghâbây Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi nèka sè ngarang. Kèng dâpa' kabillâ'ân pas èobâ. Sholawat apa? Lik Mu'alik. Nèmo dimma Lik Mu'alik jâ sampèyan? Ènyamaè sholawat nida dheng-ghândheng Lik Mu'alik. Molè cong Lik Mu'alik, kali-kali kèko. Shalatu wassalamu alaik. Wulan bâdâ jiyâ. Ayo bâli-kali. Nèka nyamana sholawat nida otabâ bisa adhâbu sholawat tarhim. Mangkana Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi ka'dinto èjuluki Shahibut Tarhim Al-Baghdadi. Dhâddhi kan mangkèn obâ bânnè lik-alik. Tarhim otabâ nida, sholawat nida. Lho, mè' èpettè' sabellumma adzan. Ma'lè kaulâ bân sampèyan sadar. Bâdâ adzan, bâdâ bhâjâng, gara-gara bâdâ Isra wal Mi'raj. Lha, okoran, Ka', bhâjâng nèka okoran. Dan kaulâ serrèng ngabâlâ è man ka'dimman. Bhâjâng nèka sè partama, mè' sanget penting. Sè partama, bhâjâng ka'dinto pangaporana dhusa kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabi sè anyata'aghi, "Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna." Bhâjâng lèma bâkto ka'dinto pangaporana dhusa antara bhâjâng sè lèma'. Pasèra orèng alako ma'siyat samarèna dhuhur, kèng mon asar abhâjâng, maka dhusa marèna dhuhur nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora. Pasèra orèng sè alako dhusa samarèna asar, kèng mon maghribbhâ asholat, maka dhusa samarèna asar bi' Allah èsapora. Pasèra orèng sè alako dhusa samarèna isya, kèng abhâjâng sobbhu, maka bi' Allah dhusa marèna isya èsapora. Mon bhâjâng ghi' èkalako, kaulâ bân sampèyan bilâ'â saos ngadhep ka Allah, ta' kèra bânnya' ngèbâ dhusa. Amin, Allahumma. Cuman parlo èngaghâlin, dhusa sè èsapora ka'dinto salaènna dhusa rajâ, salaènna dhusa dâ' manossa. Kèng mon dhusa rajâ, azina, matè'è orèng, nèka ca'èpon ulama ta' èsapora kalabân bhâjâng. Tor jhughân dhusa ka tatangghâ, ghellâ' rowa. Ngarè' rebbhâ molèna ollè samangka bân kondur. Jâ' ta' èsapora. Lo' èkollè bhâjâng, dâging ghântè'è ghâllu samangkana rowa. Jâ' dhing ngarè' rebbhâ, rebbhâna pan bâ kalowar dâlem pas samangka tello'an. Ètanya'aghi binèna, "Bâ, ma' ollè samangka, Ka'?" "La iyâ, Lè', tèkeppok bân ka'towan. Haram ka'towan cè' lambâng." Malaèkat ngoca', "Billahi ngèco' lakèna èko." La, kalau samangka, kodhu pèntaè ikhlassa. Kodhu pèntaè halal, halalla. Mon ta' halal, ghântè'è. Kèng mon halal, ya ta' osa. Mon karo samangka, ya halal. Ngghi? Sè pentèng kor jhâ' sasabâ. Makè samangka mon èpadâdâ' sakalè, Ka'. Mon karo sèttong, ya sèttong, ya halal la. Pèntaè halal la halal, kor pèntaè halal la. La dhusa sè kènè' nèka èsapora kalabân solat lèma bâkto. Amin, Allahumma. Mangkana bhâjâng nèka ta' ollè tinggal, Ka'. Bhâjâng nèka jhâ' sakènga mobil ajhâlân, nèka padâ bi', napa ya, adâ' sapo-sapa ro? Èngghi la sapo-sapana, padâ ta' onèng bi' sampèyan. Kaulâ ta' onèng kèya. Èngghi, pokok kaca ka sè ngadâ' kan bâdâ pay-kepay ya kassa. Apa? Kipas. Arè nyamana apa? Kipas. Padâ berarti bân kipas. Èngghi, ojhân amobilan, maka nèka mon ambu tatabrak manossa nèka. Èngghi napa èngghi? Mangkana iman bân bhâjâng nèka ta' ollè ètinggalaghi duwâ' nèka. Mon duwâ' ètinggalaghi, sala sèttongnga bahaya. Mangkana orèng sè salamet, duwâ' nèka èjâgâ. "Illalladzina amanu wa amilus shalihat." Orèng-orèng sè atèna iman, wa amilus shalihat. Napa sè ènyamaè amal bhâghus? Bânnya'. Sè palèng poko' dâri amal bhâghus nèka bhâjâng lèma bâkto. Mon iman cekka', mon bhâjâng èkalako, bilâ saos kaulâ bân sampèyan sèdhâ, pastè maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Manusia tanpa iman bagaikan mobil tanpa setir. Belok kiri, belok kanan, lama-lama akang belingkang. Kan sanèka laguna ghi. Pola kèng rembi'â kakè, Bu. Yang pertama, sholat itu menghapus dosa. Sè nomer duwâ', bhâjâng ka'dinto dhâddhi sadhâjâ solusi dhâri masalah kaulâ bân sampèyan. Makanya kalau ada masalah, mon bânnya' musibah, bânnè bânnya' curhat è Facebook. Tapè bânnya' ngabâlâ dâ' Ghustè. Kalabân ponapa? Kalabân duwâ' ca'èpon Allah, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Sampèyan mon bâdâ masalah sèttong, sabbhâr. Napa sè ènyamaè sabbhâr? Neng surah Yusuf èdhâbuwâghi, "Innama asyku bathi wa huzni ilallah." Hanya kepada Allah saya sampaikan resah, gundah dari apa yang ada di dalam hati. Dhâddhi bânnè neng kanto. Terro kadhâng mangkèn sè lalè kabâlâ ka Facebook, kalimatta ghi' kalèro lèka. Saya pasrahkan semua cobaan dan hidupku ini kepada yang di atas. Majâdhi' è attas, yâ. Sapa sè è attas dimaksudnya? Lah, kalau yang dimaksud yang di atas itu Allah, berarti pemahaman kaulâ bân sampèyan sudah bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto bhunten ta' mempunyai i'tiqad Allah bâdâ è attas. Karena mon Allah bâdâ è attas, berarti Allah bhuto tempat. Mon Allah bhuto tempat, berarti Allah nèka apes. Abâli ka ghellâ' polè. Allah nèka ta' apes. Dhâddhi Allah ta' bhuto tempat. Tempat nèka anyarè ghâbây. Lambâ' tempat nèka tadâ'. Mè' bâdâ, Allah sè aghâbây. Sementara Allah tadâ' dâ'-adâ'âng. Mon Allah nèka ngaghungè tempat, sebelum tempat èghâbây, bâdâ è bundimma Allah? Cengngeng kabbhi. Mangkana ambuin sama yang di atas. Tako' ghâgghâr tekkè' è attas. Pon, Allah nèka ta' bhuto tempat. Allah punya sifat tinggi, èngghi. Apakah Allah di atas? Bhunten. Paham? Mangkana ta' osa mèkkèr masalah Allah. Serrèng kaulâ ngabâlâ. Kanjeng Nabi nèka pernah memberikan perintah, "Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dzatillah." Mon sampèyan pènter, jhâ' mèkkèr Allah, mèkkèr sè èghâbây Allah. Napa-napa polè kaulâ bân sampèyan mèkkèr Allah, mèkkèr sè èghâbây Allah bhâi ta' dâpa', èngghi napa èngghi? Jhâ' rèngan bhungkana nyèyor, adâ' rancang, renjong ka attas. Akhèrra bi' Allah èpabuwâ nyèyor nèka. Buwâna è dâlem, palèng dâlem nyèyorra, è lowarra nyèyor kalonthongan, è lowarra kalonthongan seppet, war-lowar polè kolè'. La è dâlem bâdâ aèng, lèbât dimma sanyona jâ, Ka'? Èjâwâb bi' ahli biologi, "Oh, itu lewat serapan akar. Dari akar menyerap air, akhirnya lewat batang pohon, akhirnya naik ke atas, lalu dituangkan kepada buah kelapa, sehingga buah kelapa itu ada air melalui serapan dari akar." Èngghi la, bâdâ sanyona è dâlem. Kaulâ atanya'a, mè' manès sè masangè ghulâ sapa, jâ? Èngghi napa èngghi? Mèkkèr cabbhi la ka ta' dâpa' kaulâ bân sampèyan. Jhâ' cabbhi nèka mon kolè' ngetthok èkocèk ta' beddhis, Ka'. Berarti bighina. Bighina tok èkocèk ta' beddhis. Ta' parcajâ ngoddi sampèyan. Èkocèk kolèng, èbuwâng bighina, ta' beddhis. Kocèk bighina, buwâng kolèng, ta' beddhis. Panèka polong, ta' èli-ghuli, èkocèk ghu ta' beddhis. Kaulâ toman tanya'aghi bi' na'-kana', kaulâ sossa sè nyambidhâ. Tad, coba mon sampèyan pènter èko. Dhâddhi potonganna potongan cè' bhughângnga dâ' remma ko. Nah, karèna arapa mon ghântengnga nga' rèya-rèya makè ta' bhughâng, yâ. Ngakopa'. Cabbhi nèka sè beddhis kolè'èng napa bighina, Tad? Nyambit kolè'èng ghulâ kalèro, nyambit bighina ghulâ kalèro, bi' ghulâ pas èjâwâb, "Cabbhi rè sè beddhis colo'èng èko bi'." La bhender polè èjâwâb colo'èng, jâ. Bâtangki cè' jâwâb kolè'èng, bânnè kolè'èng sè beddhis, ka sè jâwâb bighina bânnè bighina. Apana sè beddhis? Iyâ, jâ bhender. Makè la engko' èlo'-colo' kèya. Lebur ka sampèyan ghulâ, Ka', iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kèya jâ' ghulâ sè namen ta' èngghi, Ka'? Èbâles bi' sampèyan. Maksotta orèng sè adhâ'âr cabbhi, ngghi? Sè beddhis colo'èng orèng sè adhâ'âr cabbhi. La mèkkèr nèka saos ghulâ bân sampèyan ta' bisa, Ka', èngghi. Napa-napa polè mèkkèr Allah Subhanahu. Jadi, solat yang pertama, ka'dinto dhâddhi pangaporana dhusa. Mangkana kodhu jâgâ. Sè nomer duwâ', setiap bâdâ masalah, setiap bâdâ musibah, ca'èpon ulama, berdasarkan dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Mènta'a tolong sampèyan ka Allah, bis sabri, kalabân sabbhâr dâri masalah, was shalah, bân bhâjâng sonnat. Maka ca'èpon ulama, masalah ka'dinto bi' Allah bhâkal èberri'in solusi. Sè nomer tello', bhâjâng ka'dinto bhâkal nyegghâ kama'siyadhân-kama'siyadhân. "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Solat ka'dinto bhâkal nyegghâ kalakowan jhubâ' bân kalakowan-kalakowan ma'siyat. Pasèra orèng sè ajâgâ bhâjâng kalabân istiqomah, pasèra orèng sè alaksana'aghi bhâjâng kalabân samporna, maka ta' kèra kasokan alako parkara-parkara sè èbhendhuni ajunanèpon Ghustè. Èngghu bi' sampèyan, Ka'. Orèng nèka mon ama'siyat, pastè bhâjângnga bâdâ sè konslet. Èngghi. Mon ta' parcajâ, pon, ta' osa ngala' conto sè jhubâ', conto sè bhâghus. Kèyaè, kèyaè nè, kèyaè. Kèyaè soro ngèco' bhâjâr bi' sampèyan 1 juta. Mon ghellem, apana polè sè ro kèco' nèng 500. Kèco' kèya 500. Bi' ghulâ bhâjâr 1 juta, tangghung ngala' sè 1 juta jiyâ. Artèna, orèng mon bhâjâng nèka èjâgâ, orèng ka'dinto mon hubungan ka Allah saè kalabân solat, maka atè ka'dinto bi' Allah bhâkal èjâgâ, ta' kèra senneng alako ma'siyat, ta' kèra kasokan alako parkara sè èbhendhuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ orèng Islam abhâjâng, mon bâdâ orèng Islam ka'dinto bhâjângnga lèma bâkto èkalako, kèng ka ma'siyat ka'dinto lebur, ca'èpon ulama èpakon tè-teliti tako' kèng bhâjângnga sarat rukonna bâdâ sè ta' ghenna'. Ta' osa nèlè tatangghâ, abâ' dhibi' ghulâ bân sampèyan. Abhâjâng mon abhâjâng, kèng ka tongkèng lebur. Nah, saghellâ'. Adhu, jâ. Èngghi napa èngghi? Apana polè sè ngodâ, makè sè towa lebur. Sampè' bâdâ laguna rowa. Pernah suatu hari kutemukan, nèko, kakek dan nenek bertengkar di jalan. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang, walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi. Makin tua, makin. Alhamdulillah, apal kabbhi sampèyan. Iyâ, kèng mon la seppo nè karo nèngalè tho', ta' èngghi, Ka'? Tanya'aghi ka bâ'-obâ' jâ karo nèngalè tho', karo karè ngaretta mon setrum tadâ' la. Adâ' jâ' bâlâkè ngoca' ka babinè, iyâ, sè. Makè talpèyaghi mèlo bisa, sè. Saghellâ' dhân ngodâ ta' tao, kè. Kèng coma nèka pagghun ma'siyat, makè orèng seppo sè nèngalè pagghun, karna nèngalè ka mahram ka'dinto alasan kaharaman nèka ta' kodhu syahwat, Ka'. Madinnatus syahwah. Dhâddhi mon kodhu pas lebur sampèyan, makè ta' lebur pagghun dusa mon nèngalè rèng binè'. Arapa? Madinnah. Napa madinnah nèka? Tempat persangkaan syahwat. Secara wajar biyasana orèng lakè' ngatela' ka rèng binè' nèka lebur. Mangkana makè ta' lebur pagghun dusa. Bâdâ bi' nèka nè, lho, ngghi. Orèng andi' wudu nèka asarèn, nèka kan bhâtal wudu, ta' ngghi? Ca'èpon ulama, arapa mè' bhâtal wudu? Karna bâdâ duwâ' kemungkinan orèng mon asarèn nèka, Ka'. Al-ainani wika'us sahi, duwâ' tèngal ka'dinto talèna sè è bâbâ. Mon tèngal nèka meddhem sè è bâbâ. Dâ' remma kakè, Bok. La ongghuwân, mangkana ko' mè' tèdung nèka mabhâtal wudu. Alasanna nèka secara ma'kulâ sanèka. Al-ainan wika'us sahi. Talèna sè è bâbâ nèka è attas, mon è bâbâ abukka' sè è bâbâ. Artèna mon orèng tèdung, pastè. Mana terrossaghi bahaya dia. Pon. Pon, terrossaghi polè. Intina sanèka, Ka', pokok nèngalè nèka dusa jâ' pon ghellâ' ta' ènggi. Dhâddhi mon bâdâ orèng asolat, mè' lebur ajhâling ma'siyat, mè' lebur ajhâlingngaghi parkara sè èharamaghi Allah. Ca'èpon ulama, coba ngastètè, tèngghu solat, insyaallah bâdâ sè kalèro nèka. Imma kèng ta' tuma'nina, imma kèng salat rukun sè laèn, imma Fatihana ta' teppa', pastè bâdâ sè kalèro. Karna bhâjâng ka'dinto mon bhendher, ta' kèra lebur orèng sè andi' bhâjâng kalabân kalakowan bhâjângnga bhendher onto' alako ma'siyat. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ajhânjhi dâlem Al-Qur'an, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal," pon. Sè nomer empa', ma'lè bâdâ ollèna, Ka', mangkè sambi aghâjâ'. Ta' ènggi, Ka'. Sè partama, bhâjâng nèka nyapora, Sè nomer duwâ', bhâjâng ka'dinto jâwâbhân otabâ nolongè dâ' sadhâjâ masalah kaulâ ajunan. Sè nomer tello', bhâjâng ka'dinto bhâkal maèlang dâri kalakowan-kalakowan jhubâ' orèng sè ngastètè. Sè nomer empa', bhâjâng ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal èjhâmin rejhekkè, bhâkal èpacokop rejhekkèna kaulâ ajunan ketika bhâjâng èkalako kalabân saè. Ta' ollè abhâjâng nèka ngarep rejhekkè, kèng mon orèng ka'dinto ampon ajâgâ bhâjâng, rejhekkèna bi' Allah pastè èjâgâ kalabân samporna. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, wal 'aqibatu lit-taqwa." Parènta kalowargana sampèyan, parènta bhâlâna sampèyan, parènta rajhi bân ana' onto' alaksana'aghi sholat. "La nas'aluka rizqa." Allah nèka ta' ngarep dhunnya, ta' ngarep rejhekkè dâri manossa. "Nahnu narzuquka." Bahkan Allah sè bhâkal aparèng rejhekkè dâ' kaulâ ajunan, sè pentèng bhâjâng ka'dinto èjâ. Tapè manossa mon ghi' è dhunnya, Ka', karna ghânjhârân nèka ta' èkatèla', karna ghânjhârân nèka ta' paddhâng, ghânjhârân bhâjâng bân dhunnya nèka kepentingan dhunnya. Èngghi napa èngghi? Arapa? Polana ghânjhârân nèka ta' paddhâng, sè partama. Sè nomer duwâ', polana ghânjhârân nèka mon è dhunnya tadâ' paraddhuna. Bâdâ paraddhuna è dhunnya ghânjhârân? Adâ', Buk, roko' duwâ', dhâggi' majârâ tahlil. Ta' ellem. Arapa? Ghânjhârân mon è dhunnya tadâ' paraddhu. Polana ta' paraddhu è dhunnya, polana ta' paddhâng kalabân tèngal, akhèrra bânnya' bhâjâng nèka lep-salèpan bân pèssè. Ghârâ-ghârâ pèssè bhâjâng cècèr, ghârâ-ghârâ lako bhâjâng lambat. Mon sè èlan è jhâdhâng masjid rè, beddhâ' polana tebbel. Acarana mantan pokol 1, sè abeddhâ' pokol 11, kol 3 mantan ghi' ta' marè, èlang bân hur-dhuhurra ta' abhâjâng. Arapa? Èman, tangghung sè abeddhâ' tako' ngalto'. Apana polè beddhâ' ghi' bâ' wudu, lipen polana tebbel, kancana akandhâs nyambit pas ta' akèkep bibirra. Dâdhimma kakè, Bu'? Nyoro'. Dikon sapa? Dikon tang sakoko. Haram ngoca' sapopo, Bi'. Tako' ngalto', iyâ. Lah, bânnè ta' ollè alako. Bânnè ta' ollè usaha, alako nèka ibadah. Kèng coma marghâ nyarè dhunnya, jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan bhâjâng èdinggallaghi, Ka'. Karna dhunnya nèka tadâ' artèna. Matè ghulâ bân sampèyan. Ternyata dhunnya sè èrè-sarè mangkèn, pèssè sè èbâng-tabâng matè. Adâ' paraddhuna. Bila Izrail datang memanggil. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, sekujur tubuh akan menggigil, seluruh badan kan kedinginan. Tak ada lagi gunanya harta. Adâ, lambâ' sè èbâng-tabâng. Mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, tengnga'na dâgâ bungko', ghârighi' dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi. Ta' ètemmo sè kemma sè thèk-kenthèk, sè kemma sè tonjhu' la pas rajâ kabbhi dâgâna. Kadhârina sara la. Mangkana mon neggu' HP nga' nèka rèng billâ'ân nèka ta' cocok, Ka'. Nèka HP-na rèng kottha rowa. Ta' alako sakalè ghârighi' kènè' ka konco' ro. Dhâddhi mon ngeklik A, kalowar A. Ghulâ bi' sampèyan ngeklik A, Z noro'. Cabrak. Bânnè ta' ollè alako, Ka', alako. Bânnè ta' ollè nyarè pèssè, jhâ' ghulâ bân sampèyan ta' langsung ka akhèrat, lèbât dhunnya ghâllu. Kèng sènga' marghâ dhunnya, sènga' jhâ' sampè' bhâjâng kaloppaè, lho. Duh, pas dâgâ bâdâ laguna sè dâi. Panas kepanasan, hujan kehujanan, demi anak istri rela ku jalani. Aku langkahkan kaki mencari rezeki. Kalau sudah kaya, mau kawin lagi. Makopa. Mè' ta' berkat aja dâ' rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kalau sudah sholat dijaga, mon bhâjâng la èjâgâ istiqomah, maka bi' Allah rezekina bhâkal èpaghâmpang. Amin, Allahumma. Allah sè ajamin, "Nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa." Jâgâ bhâjâng nèka. Kor bhâjâng nèka èjâgâ, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala rezeki èpasamporna. Cang sapa, kana'? Jhâ' engko' abhâjâng ngetthok molaè lambâ' haram ta' lem soghi. Bânnè soghi, rezekina samporna. Bâdâ orèng nèka soghi kèng ta' andi' rezeki, Ka'. Laèn dhunnya bân rezeki nèka laèn. Ma ma'na rizq? Ar-rizqu kullu ma yanfa'uk. Rezeki nèka sadhâjâ parkara sè amanfaat ka sampèyan, Ka'. Meskipun ta' soghi. Bâdâ orèng nèka soghi kèng ta' andi' rezeki. Abu, andi' pabrik, andi' hotel, sahamma triliunan, èteppa'è panyakèt komplikasi. Ko' sapè? Nyegghâ. Ètè, kencing taka'. Kencing manis kan bâlâmbâ. Èngghi napa èngghi? Nèka nyamana soghi, tapè ta' andi'... Iyâ bâdâ orèng billâ'ân bân rèng durjân Bhângkalan, ta' andi' pabrik, ta' andi' hotel, ta' andi' gaji. Kèng apa sè lo' maso'a? Èangka'è ko' sapè karo pèrèngnga sè lo' lowang. Mon tolangnga èkèl-kèl. Cè' èbuwâng kocèng tèghâ ta' endâ' ka tolangnga. Cè' bhurusana cang-kocèng jâ' papa nonggu èko. Samporna ta' samporna? Samporna ta' samporna? Èangka'è satè bânnè karo satèna makè palappana jellab bân nasè' èngdâi. Nyaman pèrèngnga pan ka dâpor langsung èbâ' ka lumari, ta' osa koraè. Jâ' ngadirep. Nèka nyamana ta' andi' dhunnya, Ka', tapè andi' rezeki. Bânnè kèng soghi, kèng rezeki maso' kabbhi. Bâdâ orèng nèka bânnya' dhunnyana, kèng komplikasi. Rezeki tadâ' sè maso'a sakalè. Dhâddhi okoran manossa samporna nèka bânnè bânnya' ta' bânnya'na dhunnya, bânnya' napa ta' bânnya' rezekina. Tinggal makè ta' soghi, Ka'. Kor hat-sehat nga' sampèyan, dè. Ta' andi' panyakèt. Èngghi napa èngghi? Ta' andi' panyakèt, ta' andi' pa-apa. Sakè', mon karo kèng sakè' dhi'-dhiddhi' ro apa? Jâ' dhi' bârèng makè la corona. Ètambâi apa dinna'? Sè karo kèng tambâi kencor. Tambâi jhâi. Adâ' coronana. Èngghi napa èngghi? Mungkin Omikron sè dâtengnga ghu'-lagghu', tao. Hah? Bhunten mandhâr ta' dâpa, Ka'. Tobuk, Ka'. 15 arè dhi' bârèng èlong tengngel ghulâ cè' sossana. Haram ongghu, jâ' rèngan balsem ghulâ ta' ngèdhing pa-apa, nya' ro'om, èlong ta' ngèdhing pa-apa sakalè. Kèng mon ka pèpè ghi' kennèng jâ-kajâ. Iyâ, mon pas ka pèpè bhârâng ta' èdhi, Ka', sarana ghi' opname, Ka'. Kèng ghulâ haram cè' sossana ghi' bulân Syawal, 15 arè ghulâ. 40 tong pangajiân gagal dhi' ghulâ gara-gara èlong tengngel. Ghâjâ' kèr-pèkkèran polana, buh, mon pas ta' ngèdhing pa-apa ca'na ghulâ haram, sossa. Takonè' binè' bâdâ sè aghântè, Bu. Mè' andi' nèng ngettong kabbhina. Tao ghi' ora dâ' enna'. Dina makè ta' patè raddhin kol lèbâk semmo polempo dhi'-dhiddhi'. Mè' bâdâ sè nyuwek-kuwek ka, bisa. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana okorna, Bu. Enjâ' mè' andi' è dinna' dhisèna. Enjâ' ngono rèya. Ghulâ ketika panggung Rebbhu nèka kan ghulâ kawal, Ka', bâdâ orèng è attas, yâ. Kanto nè bâdâ, kanto budi bâdâ. Kapan panggung Rebbhu, alonca' buru dâ'-adâ' sè dinna'. Ya Allah, dhâddhi ca'na ghulâ orèng ajâgâ orèng nèka mon salamet. Mon ta' salamet, ta' kèra mèkkèr orèng, mèkkèr abâ'na dhibi'. Kan ghulâ kawal bâdâ sè ajâgâ kanto nè. Mangkana mangkèn ghulâ pidato ta' osa toguwi, Ka', iyâ. Makè panggung rempa' toron ka adâ' sè ajâgâ. Pagghun ghulâ sè èpatè'è bi'-dhibi'ân. Ontongnga ghulâ kènè', Ka'. Dhâddhi pas èberri' korsè lembu' nyellem ka bâbâ ghulâ. Wah, rajâ'ân korsèna. Dhâddhi cèthak nèka lopot. Kèng bâdâ salon nèka kanto nèka cè' rajâna. Ontong bâdâ mèja nèka, lho. Salon nèka robbhu, jâ' sakèng tadâ' mèja nèka jhânong to'ot ta' nèng ngangghuy sèng malem, Ka', èngghi. Iyâ, makè sèyang padâ ta' nèng ngangghuy. Enjâ' dâ' emma pèkkèrra sampèyan, Ka'. Èngghi ontongnga bâdâ mèja nèka, lho. Salon nèka salon kontrol, jedhor. Pas teppa' ka mèja. Jâ' sakèng ta' teppa' ka mèja jhânong. Adhu, ya Allah, kasokanna Allah. Jâ' rèng antèro pèyadâ' bânnya'. Dhi' ghulâ sè kènè' sè èghibâ bi' angèn, Ka', èngghi. Tèghâ potong pang pangaduwâ nè. Alhamdulillah, bi' Allah èpasalamet. Kèra pèkkèran ongghu ghulâ, Ka', èngghi. Apa tengnga mè' la ngaranyaè sampèyan? Mandhâr bi' Allah padâ salamet. Amin. Pon, terakhir, bhâjâng ka'dinto okoran ghulâ bân sampèyan lanjhâng omor napa bhunten. Mangkana, orèng ka'dinto ca'èpon ulama, lanjhâng omor napa ta' lanjhâng omor, nèka bânnè èokor dâri odi', tapè èokor dâri ibâdâna. Ibâdâ napa? Ibâdâ bhâjâng. Mangkana bâdâ tulul umur, bâdâ tulul hayah. Bâdâ lanjhâng omor, bâdâ lanjhâng odi'. Ma ma'na tulul umur? Napa sè ènyamaè lanjhâng omor? Lanjhâng omor ka'dinto man kana umruhu ma'mura. Orèng sè omorra èbângon kalabân ibâdâ. Bhâjâng èjâgâ. Sè odi' nèng 40 taon è billâ'ân. Kèng mè' nèng 40 taon mon bhâjâng ta' korang sakalè. Mon bhâjâng èjâgâ, berarti lanjhâng omor, rè, Ka'. Bâdâ tulul haya, bâdâ lanjhâng odi'. Apa sè ènyamaè lanjhâng odi'? Odi' ngetto' sè lanjhâng. Mon ta' odi' ta' lanjhâng. Bânnè. Bânnè marè pèrèngngaghi ghâllu. Sè kemma sè mon nyembè' takèpè' jâ sè. Sè ènyamaè lanjhâng odi' nèka, orèngnga ta' lem matè, 100 taon ghi' ta' abâto, 110 ghi' ta' kalèsma, kèng ta' ajâng-bhâjâng. Nèka nyamana lanjhâng, pasèra sè lanjhâng omor, ta' kodhu ta' tè-matè, Ka'. Bhunten, orèngnga ghi' ngodâ, sèdhâ, kèng bhâjâng èjâgâ. Nèka lanjhâng omor, karna tulul umur, man kana umruhu ma'mura, omor èbângon kalabân ibadah. Insyaallah, sè hadir nèka lanjhâng omor kabbhi. Amin, Allahumma. Pasèra lanjhâng odi'? Lanjhâng odi' nèka orèng sè ta' tè-matè, kèng bhâjângnga akorangan. Nèka nyamana lanjhâng odi'. Mangkana dhâbuna Kè Abdul Malik Tarsawi mon apidato kan bâdâ dhâbu sanèka, "Lanjhâng omor tadâ' ghunana, bilâ ta' bhâghus lakona. Bâli' rajâ bahayana, bhâkal abit è norakana." La ilaha illallah, Allah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Secara kesimpulan, èbâlina polè. Acara mangkèn nèka sukses, ta' èokor dâri terop, ta' èokor dâri korsè. Acara mangkèn nèka sukses, ta' èokor dâri ojhân napa ta' ojhân. Acara mangkèn nèka sukses, ta' èokor dâri rammèna orèng sè entar. Acara mangkèn nèka sukses, ta' èokor dâri para masayikh, para ghuru sè rabu. Acara mangkèn nèka sukses ta' sukses, tergantung kondisina kaulâ ajunan salastarèna acara. Pasèra samarèna acara lagghu', imanna sajân mantep, imanna sajân kowat, kayakinanna sajân tèngghi dâ' ka Allah, berarti acara mangkèn nèka bâdâ hasèlla, bâdâ faidana otabâ sukses. Mon marèna acara nèka bhâjâng kaulâ ajunan èjâgâ sajân istiqomah. Sè ri'-bâri'nga bhâjâng kadhibi' pas aberjamaah. Sè ri'-bâri'nga la aberjamaah è compo' mangkèn berjamaah ka masjid. Sè ri'-bâri'nga aberjamaah ka masjid mangkèn istiqomah ta' bu-ambu, ojhân pagghun mangkat, rèsè' pagghun berangkat. Berarti ka'dinto acara mangkèn bâdâ buwâna. Berarti acara mangkèn nèka sukses. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto sè bisa èpadâpa' sajjhâm langkong, Ka'. Iyâ, ngonjhâng dhibi'. Adâ' kè ngampong ka masjid, la, ka bâta èbâghiyâ molè. Apa cem-macem nèka compo' ghulâ èdhântè', Ka', èngghi. Mangkèn pokol 10 istiwa nèka orèng. Nèka dâpa' ka compo' dhâggi' pola ghi' nonton. Jhâ' nè' kènè' jhâ' ghellâ' tao apa sè èkowan. Mandhâr. Apa, Buk? Enggak ngorang, ayo, ayo. Aduh, bukan ghellâ', ndak ada. Amba è luar marèna. Enten nongghuwân bânnè aghâjâ'. Kor la ghellem dhâddhi merdua kakè, Bu. Pola ta' endâ' merdua, ta' apa-apa, kakè mertung sè è roma sè merdua. Cè' la karo ngobâ nomer, Bu, malarat, èngghi. Nyo'on sapora, Ka', tako' bâdâ kakalèrowan. Tèngghi, Ka'. Tako' bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ, Buk. Sapora'aghi, Buk, ghi. Aghâjâ', Buk, aghâjâ'. Èngghi nyangghu PAP-na bi' sampèyan. Tako' bâdâ kata'sopanan, terutama dâ' para kèyaè. Sapora sampèyan aghâjâ'. Dhigghân, khudz ma shafa wa da' ma kadar. Jhâ' ghâjâng buwâng. Sè bâdâ faidana, sè aromasa penting, mandhâr kabhârengnga hidayah bisa èamallaghi. Acara nèka sukses, iman sajân tèngghi, bhâjâng èjâgâ. Mon duwâ' nèka atamba ghulâ bân sampèyan, berarti acara ka'dinto mangkèn bâdâ faidana dâ' kaulâ ajunan, mandhâr saka'dinto bâdâna. Ngèrèng tutup areng-sareng, bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma. Sareng, subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.